Zimanzi, ngoba xa zomile zove ziqhawuke worse, and andifuni yenzeke loo nto. Yho, mandisebenzise la manzi. Ndizofafaza la manzi, ndivule imiqolo ngemiqolo, ndikuqhawule iinwele zakho la. Mandivule, mandibeke apha ecaleni, ndivule umqolo kuqala ne, ndisikame, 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 ndifafaze nangapha. kakuhle. Uyasibona, nasi isipili, khasijonge. Uyasibona, uyasibona. Okay, nasi isipili, uyasibona, uyasibona, uyasibona umhle kanjani ke. Ndiyanqwenela uba uyazithanda iinwele zakho, ndiyakubona kwaye uncumile. Loo nto ithetha ukuba uzithandile iinwele zakho. Mna ke.